Bore da i chi i gyd a chroeso i'r Oedfa. Gobeithio eich bod chi i gyd wedi clywed y newyddion wnaethon ninnau fel swyddogion yr eglwysi i gyhoeddi yr wythnos hon, sef i fod i'n fwriad gyda ni i ail gychwyn gwasanaethau yn y capeli ar y 6 o fis Medi, os fydd yr amgylchiadau yn saff i ni gael gwneud hynny. Ond dyma ni nawr wedi cyrraedd yr addoliad heddi a geiriau Salm 145. Graslon a thrigarog yw yr arglwydd, hwyrfrydig i ddig a mawr i drigaredd. Daionis yw yr arglwydd i bawb, a'i drigaredd sydd ar ei holl weithredoedd. Yr arglwydd sydd yn cynnal y rai oll a syrthiant, ac sydd yn codi pawb a ddarostyngwyd, llygaid pob peth a ddisgwyliant wrthyt, ac yr ydwyd yn roddi i bwyd iddynt yn ei bryd, gan agored dy law a diwallu pob peth byw a ddewyllus da. Cyfiawn yw yr arglwydd yn ei holl ffyrdd, a sanctaidd yn ei holl weithredoedd. Agor yw yr arglwydd at y rai oll a alwant arno, at y rai oll a alwant arno mewn gwirionedd. Efe a wna ewyllus y rai a'i hofnant, gwrendi hefyd i llefain ac a'i hachub bwynt. Yr arglwydd sydd yn cadw pawb a'i carant ef, ond y rai aniwiol a ddifetha efe. Treitha fy ngenau foliant yr arglwydd, a bendithied pob cnawd ei enw sanctaidd ef, byth ac yn dragywydd. Cyd ganwn yr Emyn 212. Arnom gweina 2-1 heb ei ofyn. Mae ei ras fel ef ei hun yn ddi-derfyn. Blodau'r maes ac adar nef gedwyr ganddo, ond ar ddyn mae gariad ef, diolch iddo. Ond mae bendith gyda Duw, well na'r cyfan. Bendith y bendithion yw, diwiol anian. A mae bara beri byth heb heneiddio, canwn tra bo ynom chwith, diolch iddo.
Mae'n darlleniad ni unwaith eto heddi yn dod o Efengyl Mathew. A'r cefndir i'r darlleniad hwn yn Mathew 14 ydy dienyddio Ioan Fedyddiwr gan Herod. Ac yn yr adnod sydd yn arwain mewn i hanes Iesu'n Bwydo'r 5,000, rydyn ni'n clywed hyn. Dyma ddisgyblion Ioan yn cymryd y corff a'i gladdu, ac wedyn yn mynd i ddweud wrth Iesu beth oedd wedi digwydd. A dyma nawr droi at benod 14 o Efengyl Mathew ac adnod 13. Pan glywodd Iesu beth oedd wedi digwydd, ath i ffwrdd mewn cwch i le tawel i fod ar ei ben ei hun. Ond clywodd y tyrfaodd am hyn, a'i ddilyn ar drod o'r trefi. Pan gyrhaeddodd Iesu'r lan, roedd gweld y tyrfa fawr yno, yn ei gyffwrdd i'r byw, ac iachawdd y rai oedd yn sâl. Pan oedd hi'n dechrau nosi, dyma'r disgyblion yn dod ato a dweud, mae'r lle yma'n anial ac mae'n mynd yn hwyr. Anfon y bobl i ffwrdd iddyn nhw gael mynd i'r pentrefi i brynu bwyd. Atebodd Iesu, dim rhaid iddyn nhw fynd i ffwrdd. Rowch chi rhywbeth i'w fita iddyn nhw. Medden nhw wrtho, dim ond 5 torf fach a 2 bysgodyn sydd gyda ni. Dewch â nhw mai mi, meddai. A dywedodd wrth y bobl am eistedd lawr ar y gwair. Wedyn cymrodd y 5 torf a'r 2 bysgodyn ac offrymu gweddi o ddiolch i Dduw. Torrodd y bara a roi'r torthau i'w ddisgyblion, a dyma'r disgyblion yn ei rannu i'r bobl. Cafodd pawb ddigon i'w fita, a dyma nhw'n codi 12 llon basged o dameidiau oedd wedi'i gadael dros ben. Roedd tua 5,000 o ddynon wedi'i cael eu bwydo, heb sôn am wragedd a phlant. Boed i Dduw fendithio y darllen, y gwrando a'r deall o'i air sanctaidd ef. Gadewch i ni nawr blygu pen gyda'n gilydd mewn gweddion. Rydyn ni yn rhoi diolch i ti o Dduw am y wyrth. Y wyrth o tithau bob amser yn estyn allan ac yn cyffwrddannu yn ôl yn hangen. Dy fod tithau yno yn gweithredu yn dy fyd o hyd, yn gweithredu drwy dy bobl, yn gweithredu drwy dy law agored graslon, mwyn i bob un dderbyn yn ôl i hangen. Clywn ni felly wrth i ni gyflwyno anghenion yn byd i ti heddi. Clywn ni wrth i ni gofio am y tlawd, y rai sydd yn wirioneddol yn becso ynglŷn â ble mae bwyd yn mynd i ddod. Clywn ni wrth i ni gofio am y rai sy'n dost, y rai sy'n drist, y rai sydd yn ddigartre neu'n pryderu am amgylchiadau i gwlad. Bydd dithau yno o Dduw tordrwodd, ateb di bob gweddi. Ateb os gweled i'n dda yn gweddiau preifat personol ni yn ogystal a'n rai cyhoeddus ni. Wrth i ni blygu pen nawr i ni yn cyflwyno i ti yr anwyliaid yna sydd yn sâl y diwrnod hwn. Am y rai sydd yn galaru, am y rai sydd yn becso beth sy'n mynd i ddigwydd gyda'r gymdeithas yn
agor i fyny eto wedi'r cyfnod clo estyngedig. Bydd dithau yn ein plith ni o Dduw. Rwy ni sicrwydd dy gariad, a boed i'n ninnau bod y fendith i eraill, fel yr rwy ti wedi'n bendithio ni yn Iesu Grist. Ac yn ei enw ef, Amen. Yn unol a'n harfer felly, neu pan y byddwn ni yn cael ail gyfarfod a'n gilydd, neu yn ystod y gyfres hon o fyfyrdodau yn ystod y cyfnod clo. Gadewch i ni weddio geiriau gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad, hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled y deyrnas, gwneler dy wellus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion fel y myddeiwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth eithyr gwared ni rhag drwg, gan eis eiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. I rai ohono ni, y peth cyntaf rydyn ni eisiau wneud pan rydyn ni yn derbyn newyddion sobor o drist yw ymbellau oddi wrth pobl eraill. Falle mynd am wac, falle bod yn ddistaw ar ein pennau'n hunain os medrwn ni wneud hynny. A dyna'n union beth mae Iesu yn ceisio i wneud yma yn hanes ni o Mathew 14. Mae fe newydd glywed bod ei gefnder Iowan wedi ei ddienyddio. Mae fe o bosib wedi rhyw ymdeimlo yn ei galon mai fe sy'n mynd i fod nesaf, fod y bygythiad yn cael miwn arno fe hefyd. Felly beth mae fe'n neud yw mynd ar ei ben ei hunan mewn cwch, mas i geisio llenyddwch. Ond wedyn, pan mae fe'n cyrraedd yr ochr draw, pwy mae fe yn ei weld ond y tyrfaodd, y milodd a'r filodd sydd wedi dod i'w geisio fe. Na, dyn nhw ddim yn fodlon i Iesu i gael i eiliad fach o lenyddwch. Maen nhw yno yn ei geisio fe drachefen. Ond beth mae Iesu yn ei wneud? Dyw e ddim yn troi cefen arnyn nhw. Dyw e ddim yn dweud, na, so eisiau'ch gweld chi. So chi'n deall bod fi'n galaru, bod fi'n wynebu profedigaeth, bod yng nghefnder i wedi ei ladd. So chi'n sylweddoli bod fi mewn cyfyn gyngor a gwewyr yn yr enaid. Bod fi mor drist a fedrai fod. Na, nigen na beth mae fe'n ei wneud. Cliw ni yr adnod yna eto. Pan gyrhaeddodd Iesu'r lan, roedd gweld y dyrfa fawr yno yn ei gyffwrdd i'r byw. Mae e wedi cael ei effeithio. Mae fe'n trigarhau wrth y dyrfa, a mae e'n defnyddio'r cyfle hwn unwaith eto i achau'r bobl sydd yn dost ac i ddysgu am deyrnas Dduw. Ond wrth gwrs, beth arall mae fe yn ei wneud yma yw cyflawni'r gwirth bwydo, wel yn ôl y teitl yn Beiblau ni, y 5,000, ond rydyn ni'n gwybod wrth gwrs bod na lawer mwy o bobl na hynny. Dim ond 5,000 o ddynon mewn oed oedd, ond mi oedd yna filodd lawer yn rhagor
o blant ac o wragedd. Chi'n gweld beth sy'n digwydd fan hyn pan mae hi yn nosi yw bod y disgyblion yn sylweddoli bellach bod yna broblem. Mae'r milodd wedi dilyn Iesu tra roedd yn rwyfo ar draws y llyn. Mae'r diwrnod wedi mynd hibo. A nawr mae eisiau bwyd ar bawb. A maen nhw'n dod, wrth gwrs, wrth Iesu, a maen nhw'n dweud, gwylwch, mae yna broblem dan ni fan hyn, mae eisiau rhywbeth i fita ar y bobl i gyd. A mae Iesu'n defnyddio'r cyfle hwn i ddysgu'r disgyblion a'n dysgu ninnau hefyd, bod y gallu i roi help i bobl eraill yno yn ein dwylo ni. Nige cyfrifoldeb i eraill i'w helpu, ond yn hytrach yn cyfrifoldeb ni. I ffordd nhw, y disgyblion, o setlo'r broblem oedd anfon y bobl i ffwrdd. I hanfon nhw i'r pentrefi a cael nhw i ffindo'r ba fwyd bynnag oedd i gael yn y llefydd eraill yma. A mae Iesu'n dweud na. Yn eich dwylo chi y mae'r gallu, yn eich dwylo chi y mae'r potensial yma i fod o fydd i bobl eraill. A fi'n siŵr, pan oedd y bara a'r pysgod yna'n cael ei ddosbarthu o un llaw i'r llall, a y bara a'r pysgod byth yn rhedeg mas, bod hyd yn oed 12 basgeidied drosto, fi'n siŵr yr oedden nhw'n rhyfeddu o weld yr hyn yr oedd wedi digwydd pan roedden nhw yn ceisio helpu eraill gyda'r gallu oedd gyda nhw i wneud. Yn ein byd ni heddi, falle bod ni'n arswydo hefyd. Falle bod ni'n gweld gymaint o broblemau a rhywsut yn dweud ta rhywun arall dyle delio ag e. Ta rhywbeth i'r llywodraeth yw diwallu anghenion y tlawd, neu elusennau eraill. Ta rhywsut i broblem nhw yw anghenion eraill. Ond mae Iesu'n dangos drwy'r wyrth arbennig hon yn bod ninnau hefyd wedi adnabod y broblem. Yn aml iawn, ni yw'r rai sy'n medru diwallu'r angen hefyd. Ni yn y fan a'r lle sydd yn medru gweld yr hyn sydd angen i'w wneud a sy'n medru i gyflawni hefyd. Roedd Duw yn erth i ni beth bynnag sydd yn ein hwynebu ni. Roedd Duw yn erth i fod o gymorth i eraill. Gaich gwahodd chi os oes yna unrhyw anghenion bugeiliol neu ymarferol eich bod chi yn dod i gyswllt gyda un o swyddogion yr eglwysi neu gyda minnau. Ac ar derfyn yn Oedfa, gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Oll alluog Dduw, y mae dy ysbryd glân yn cynysgeiddi'r eglwys ag amrywiaeth cyfoethog o ddoniau. Caniatáu ni allu i defnyddio i ddwyn tystiolaeth i Grist trwy fywydau wedi adeiladu ar ffydd a chariad. Gwna ni yn barod i fyw ei efengil ac yn eiddgar i wneud ei ewyllus, fel y gallwn gyfranogi gyda'r holl eglwys yn llawenydd y bywyd tragwyddol trwy Grist ein harglwydd. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o gyda chwi oll. Amen.